Say hello, hello. Say hello, hello. Siis kui ta tulelis ära sure, siis võid et tulla. Ah, jää. Kuradi maa, üldse. Ooh, what a lovely girl. What we have in the list today? No nii, no nii, mis meil siin käsid on? Oh, see on kaamera siin sisse panema. Ainult mõelnud sellele miljööle. Ma olen selles valmis. Oskar. Overseas. Ei, pilti tee. Võtame siis täna see päeva kokku paari sõnaga. Pea valu ja... Seeks traus nii rock and roll. No nii, what we gotta start doing here? Defenses. You think Russia gonna attack you? Possibly. Have to be ready. You better be ready. Mul väänta kuidagi lõdva veel veits. Vaata kakk. Vaata kakk. Kakk blokker. Mina ühtegi nüüd, ma ütlen, et kui ma hakkan pilte tegema, siis ma teen neid pilte. No jah, teda ei saa praegu. Et sina teeks neid ja? Yeah, fuck yeah, man. Wu-Tang. Wu-Tang, land and 9 the fuck with. Cash rules, everything about me. Cream, get the money. Dollar, dollar, bill, yo. Dinos. Ta mõni siin lõppes meeskonis siis või? Lõppes!
Boop, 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 boop.